Ӕвӕдза, лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд нӕ царды алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат ис. Фӕлӕ алчи нӕ разыны йӕ бынаты аккаг, кӕнӕ та бынат нӕ разыны йӕхӕдӕг адӕймаджы аккаг. Ӕмӕ уӕд хъуыддӕгтӕ бӕллиццаг никуы вӕййынц. Ӕндӕр хъуыддаг у, бынат ӕмӕ йӕ чи бацахсы, уыдон кӕрӕдзийы аккаг куы разынынц. Адӕймаг куы ссары, йӕ зонындзинӕдтӕй хуыздӕр кӕм спайда кӕна, ахӕм бынат, ӕмӕ йӕ архайд ӕндӕртӕн хӕрзиуӕгон архайынмӕ здӕхт куы вӕййы. Рӕствыдонӕй уыд, йӕ цыбыр царды не хсӕн намысджынӕй чи фӕцард, йӕ адӕмӕн уырдыг чи лӕууыд ӕмӕ сӕ йӕ ӕнӕрынцой зӕрдӕйы цӕхӕрӕй чи рӕвдыдта, уыцы сылгоймаг Пухаты Фатимӕ. Фатимӕ ӕнӕмӕнгдӕр уый аккаг уыд, ӕмӕ йӕ сӕ зӕрдыл дарой чи йӕ зыдта ӕмӕ кӕмӕн лӕггад кодта, уыцы адӕм. Уымӕн йӕ удыгъӕды иууыл хуыздӕр миниуджытӕ уыдысты патриот ӕмӕ интернационалист уӕвын. Уый кӕддӕриддӕр хъахъхъӕдта канд ирон адӕмы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр нациты интересты дӕр. Ууыл дзурӕг у уый дӕр, Мифары 190 азы уый кӕй сарӕзта дзуттӕгты национ-культурон ӕхсӕнад Солон. Ахӕм ӕхсӕнад ма сарӕзта Цхинвалы цӕрӕг сомихӕгтӕн дӕр. Стыр адӕймаг уыди. Афтӕ хъуыды кӕнын ӕз мӕм йын иу миниуӕг уыди. Кӕдӕмфӕнды дӕр ма бацыдаид, уым-иу фыццаджыдӕр йӕ сӕста чахста. Адӕмӕй йе ххуыс фыццаджыдӕр кӕй хъӕуы, уыцы адӕймагӕй-иу равзӕрста. Ӕмӕ-иу йӕхи сӕ атона кодтаид алцыдӕр, фӕлӕ нӕмӕнгӕй уыцы адӕймагӕн баххуыс кодтаид. Уый, куы зӕгъын, нӕ йӕхицӕн йӕ фӕстаг къӕбӕр дӕр искӕмӕн авӕрдта, исты-иу ӕм куыд уӕддӕр-иу фӕцӕйлыгъди уирӕгтӕм, уыдон, дам, мӕгуыр сты, уыдон тыхсынц, ӕмӕ та-иу сын уирӕгтӕн дӕр ныххаста. Иу хатт тынг рӕсугъд кондӕй ӕрбацыдис, иуӕн модӕй уыдысты ангорӕ свитертӕ. Ӕмӕ йын загъта, Фатима Петровна, абон цӕй рӕсугъд дӕ, цӕ. Мӕнӕ, дам, мыл нӕуӕг свитер ис, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, Заира. Зӕгъын, уый тынг. Хъӕуы, дам, дӕ балӕвар, дам, нӕ кӕуы. Нӕй, нӕй, дӕхиуыл хуыздӕр фидау, ды дӕ министрмӕ хъуамӕ сегасӕй рӕсугъддӕр уай, зӕгъгӕ. Стӕй та йын ноджы не мкусӕг чидӕр дӕр афтӕ, абон куыд рӕсугъд дӕ, Фатима Петровна. Мӕ та афтӕ, цӕуы, дам, дӕ зӕрдӕмӕ, ацы свитер, ой, дам, мӕ ууыл фесты. Хай ацыдис, мӕ бахызтис кабинетмӕ, дуар йӕхиуыл ӕрӕхгӕдта, свитер фелвӕста ӕмӕ атахта. Мӕ стӕй цыдыстӕм фӕскуыст кӕдӕмдӕр мӕрддзыгой. Ӕмӕ ацы свитеры целлофан рахаста мӕн, афтӕ чи загъта, куыд рӕсугъд у, уый къух йӕ фӕсагъта. Мӕ та мӕрддзыгой фӕс нӕ раздӕхтыстӕм мӕн, афтӕ Фатима Петровна мӕнӕ дӕ тыхтон. Нӕ, нӕ, уый дӕ у. Мӕ свитер дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕмӕ дын ӕй мӕнӕ лӕвар кӕнын. Мӕ йӕхӕдӕг та ацыдис, раздӕр афтӕ цыбырдыс майкъатӕ дардтой мидӕгӕй зымӕджы тыххӕй мӕнӕ нуавӕртӕ нӕ уыди куысты, пецалыварс-иу бамбырд стӕм. Уазал кӕди, мӕ луцы майкъа уыдис, мӕ дтийӕ пъалто ахӕм ацыдис хӕдзармӕ. Фатимӕ райгуырдис Цхинвалы горӕты интеллигентон бинонты хсӕн. Дыккаг астӕуккаг скъола куы бакаст, уӕд кусынмӕ ацыдис Къуайсайы астӕуккаг скъоламӕ пионерты раздзогӕй ӕмӕ дзы ныууагъта хорз фӕд. Ам кӕимӕ куыста ӕмӕ йӕ чи базыдта, кӕимӕ схӕлар, уыдон ын абон дӕр ӕхсызгонӕй ӕрымысынц йӕ рухс ном. Мы сегодня вспоминаем Фатиму Петровну Пухаеву. Я думаю, что ее сегодня знает вся Южная Осетия и помнит ее. Я могу сказать, что знаю ее с детства, потому что я росла в советское время, в советской школе, когда в школе учили, воспитывали не только учителя, но была сильная, мощная и настоящая пионерская и комсомольские организации. И когда учителя нас учили, а пионервожатые и лидеры комсомольские, настоящие лидеры, не карьеристы, нас воспитывали и проводили с нами свободное время в интересных и полезных делах. Одним из этих людей, настоящих вожатых, настоящих лидеров школьной молодежи была Фатима Петровна. К сожалению, она не была моей пионервожатой, но как школьный активист я знала о ней, я слышала о ней и завидовала тем, с кем она работала. Но на областных мероприятиях мы встречались, мы ее видели. Мы видели, что она горит, что в ней задор, и она любима и любит всех, с кем работает. Вот услышишь Фатима Петровна, и только вот теплые какие-то приятные воспоминания идут. Моя самостоятельная трудовая деятельность связана с именем Фатима. И, может быть, потому я по жизни меняла коллективы, и мне всегда бывало комфортно, потому что я знала, что вот тебя примут именно тепло, хорошо, как когда-то меня приняла Фатима. 17-летней девочкой в сопровождении отца я пешком через вокзал поднималась с трепетом на свою первую рабочую должность. И чем ближе я подходила, тем становилось страшнее. Вот как вот с детьми-то я привыкла работать в школе, но там как новый коллектив. И вдруг идет вот она такая большая, с улыбкой, и говорит: это кто к нам? Это дам И она вот прямо обхватила меня, завела. Вот, говорит, моя сестра пришла работать. Почему-то она всегда меня представляла потом так. Вот это моя сестра, моя младшая сестра. Она считала, что я похожа на нее, такая же темная была, с такими большими бровями и вот так. И вот ее вот такое объятие, вот так она приобняла меня хорошо, представила перед всеми, повела перед, по всем этим отрядам и сказала, что вот моя сестра будет у вас работать вожатой. И вот с ее вот такой подачи я и пошла, наверное, по миру вот работать с доверием к людям, что тебя примут и всегда все будет хорошо. Ну, под руководством Фатимы Петровны работать было одно удовольствие. Сама она, вот этот искрометный юмор, это тепло, этот азарт, она прямо, по-моему, весь коллектив вот зависел от того, какая она вот выйдет к нам. А выходила она всегда деятельная, с улыбкой, с радостью, и управляла нами, по-моему, с удовольствием. И мы с радостью выполняли все, что нам было на день запланировано. Бирӕ хъуыддӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕр аскъуыддзаг кӕнын кӕнӕн уыдаиккой. Уымӕн ӕмӕ уымӕн цыдӕргъуызон энергийӕ уыди ӕмӕ-иу ӕй аразын цы фӕндыди, уый-иу иннӕтӕ, иннӕтӕн дӕр-иу сӕ идея сси, уый-иу сӕ хъуыды кодта, уый. Ӕмӕ-иу нӕ разӕнгард кодта уыцы куыстытӕм. Уый уыдис бирӕ республикон ӕмӕ ӕппӕтцӕдисон студентон конференциты хайадисӕг. Разамынд кодта студентон советӕн ӕмӕ фӕскомцӕдисон организацийӕн. Ахуырӕй сӕрибар рӕстӕг дӕр Фатимӕ ӕдзух куыста йӕхиуыл. Ӕрӕмбырд кодта хъӕзныг библиотекӕ ӕмӕ фылдӕр кодта йӕ зонындзинӕдтӕ. Стыр цымыдисимӕ ахуыр кодта ирон адӕмы истори ӕмӕ культурӕ, Нарты эпос. Она обладала многими талантами, не только талантом человеческого общения и умения понимать, умение поддерживать, умение подставлять плечо в трудную минуту. Она и читала стихи хорошо, она писала, она рисовала. И потом уже я обнаружила, что она великолепно вышивала. Это большие достоинства. Как жаль, что ее нет сегодня с нами. Наверное, сегодня, в это трудное для нас время, она была бы находкой и очень нужным человеком. Очень запомнилось, вот, насколько она была разносторонняя. Вот вечером, когда мы укладывали детей спать, она хватала меня за руку и говорила: «Роза, побежали на нашу крышу». Там была такая крыша, покатая, легко можно было туда залезть. «И давай мы с тобой почитаем стихи звездам». И вот она и на английском, и на осетинском, и на русском. Вот мы во все горло читали стихи. Это бывало здорово. И потом, когда я уже в последующие годы встречались, она уже в обкоме комсомола, потом в образовании, она всегда вспоминала: Роза, а как было здорово, вот бы еще раз на эту крышу забраться. Очень грустно, что по нашим улицам больше не ходит Фатима Петровна. Такая большая, теплая, заботливая, всегда умела находить то слово, какое вот тебе сейчас подойдет. Грустно, что ее нет среди нас. Куысты уыди тынг активон Фатима ӕмӕ-иу алы алыгъуызон мадзӕлттӕ мысыди ӕмӕ-иу фӕсивӕды, студентты ӕдзухдӕр хӕфсы мадзӕлттӕм кодта, архайын нӕ кодта, кусын нӕ кодта, амыдта нын, ахуыр нӕ кодта ӕхсӕнадон куыстыл. Стӕй уый фӕстӕ комсомолы ӕз дӕр фӕскомцӕдисы кусын райдыдтон областон комитеты, уым дӕр уыргӕ дӕр зыдтон Фатимӕйы. Мӕ Фатимӕ уыди куыстыл тынг ӕнувыд. Мӕнӕ куыд зӕгъын байдайынц, куысты, дам, сыгъди. Куыстыл йӕхӕдӕг дӕр тынг архайдта. Тынг ӕнувыд уыди куыстыл. Мӕ алыварс чи уыди, уыдон дӕр, уыдон дӕр хӕуырдӕм ахуыр кодта, уыдон дӕр хӕуыл ардыдта, цӕмӕй алчидӕр куысты сы бынаты кусусы бынаты максималон ӕгъдауӕй пайда хӕсса куыстӕн, хъуыддагӕн. Ӕмӕ нӕ фӕскомцӕдисон организаци, уый алчидӕр зоны, мӕ рӕстӕджы чи куыста, мӕ фӕстӕдӕр чи куыста, мӕ размӕ дӕр Фатимайы рӕстӕджы уыди йӕ куыст тынг размӕсыд уыди йӕ куыст нӕ фӕскомцӕдисон организацийӕн. Нымад уыди Гуырдзыйы дӕр ӕмӕ Уырысы фӕскомцӕдисы дӕр. Мӕ уый дӕр Фатимайы раджы. Уый фӕстӕ та партияйы куы куыстон, уӕддӕр Фатима та уӕд рухсады хайады хистӕрӕй куыста областон ӕххӕстгӕнӕн комитеты. Уӕддӕр тынг арӕх ӕмбӕлдыстӕм иумӕ, уымӕ мӕнӕн иу иумӕйаг фарстатӕ скъуыддзаг кӕнинаг тынг уыди. Ам дӕр Фатима йӕхи йӕхицӕн никуы ӕз никуы фӕхатыдтӕн мӕ Фатима мӕнӕ цыдӕр хъуыддагыл аразы, тыхсы ӕмӕ цыдӕр кӕмдӕр йӕхи пайдайӕн цыдӕр кӕмӕйдӕр домы. Никуы уыди уыцы хъуыддаг. Фатима ӕрмӕстдӕр ӕхсӕнадон хъуыддагыл, ӕрмӕстдӕр иумӕйаг хъуыддагыл ӕмӕ иумӕйаг хъуыддагыл тыхсгӕ ӕмӕ кусгӕ йӕ алыварс чи уыди, уыдон дӕр ардӕм разӕнгард кодта. Институт сырх дипломыл каст фӕугӕйӕ, Фатимӕ баззадис ацы институты кусгӕйӕ. Куыста фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы. Йӕхи цӕттӕ кодта аспирантурӕмӕ бацӕуынмӕ, фӕлӕ йын бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ бантыст. 24 аздзыдӕй ссис институты фӕскомцӕдисон организацийы секретарь. Афӕдзы фӕстейӕ раразмӕ кодтой фӕскомцӕдисы обкомы ӕртыккаг секретарӕй. Ӕмӕ мин фарасы 75 азы та слӕууыд йӕ сӕргъ. Кӕимӕ куыста ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон йӕ абон дӕр ӕрымысынц. Уый уыд домаг, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы де нцой чи балӕууыдаид, ахӕм адӕймаг. Ӕз йемӕ базонгӕ дӕн фӕскомцӕдисы обкомы фыццаг секретарь куы уыди, уӕд. Тынг ӕй хорз хъуыды кӕнын, ӕмӕ-иу Гуырдзыстонмӕ куы ныццыди сӕ койофтӕлдзӕх, уӕд-иу ӕмризӕджы куыд рызтысты. Уыди тынг принципиалон. Цы хъуыддаджы фӕдыл-иу ӕрцыди, уыцы хъуыддаг нӕмӕнгӕй уӕлхуыддӕр кӕронмӕ арӕзт ӕрцыди. Йӕ авторитет уыди тынг бӕрзонд. Ӕрмӕст Гуырдзыстоны нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы. Я росла, и, конечно, нам довелось и работать вместе, и дружить, и общаться. Когда я стала студенткой, она уже была секретарем обкома комсомола. То есть от вожатой эта девушка выросла до секретаря, до лидера областной комсомольской организации. И она была не лидером, которого назначает обком партии, там, ЦК. В первую очередь это был лидер, которого выбирала молодежь. И став лидером такого высокого ранга, она совершенно не изменилась. Фатима Петровна оставалась такой же доступной, такой же простой, какой была, когда была простой вожатой. К ней мог обратиться любой учащийся, студент, взрослый, пожилой, ветеран. Для всех она находила добрые слова и возможность оказать помощь. Такой была Фатима Петровна. Там, где была Фатима, все горело. Даже если какой-то момент не решаются дела, что-то не получается, но оказалась рядом с Фатимой Петровной, тут же начинала все оживать. Она могла начать не с того дела, которым ты занялась и которое у тебя стало проблемным. Она могла подойти с какой-то другой стороны, но поднять настроение, поднять интерес к тому, чем ты занимаешься, и помочь снова взяться за то дело, которое тебе в этот момент, может быть, почему-то не удавалось. Была легкой в этом деле, поддержать, помочь. Она умела всегда. Она не скупилась на добрые слова, Фатима Петровна. А это ведь очень помогает. Ведь доброе слово, слово поддержки, оно нужно всегда и везде. Фатимӕ ӕрвыст ӕрцыд Советон Цӕдисы Коммунистон партийы цур ӕхсӕнадон зонӕдты академимӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ йӕ хъысмӕт базонгӕ кодта ахӕм зындгонд адӕймӕгтимӕ, куыд Геннадий Зюганов, Сергей Багапш, Таболты Сергей ӕмӕ ӕндӕртимӕ. Ахуыр фӕуыны фӕстейӕ кусынмӕ арвыстой Гуырдзыстоны Компартийы Централон комитетмӕ, цыран дыууӕ азы бӕрц бакуыста зонад ӕмӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты хайады. Фӕстӕдӕр Фатимӕ нысан ӕрцыд Нӕуӕды областы адӕмон ахуыры хайады разамонӕгӕй. Ацы бынаты йӕ куысты азтӕ ӕрхаудысты Советон Цӕдисы фехӕлдимӕ. Уыдон уыдысты, Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ ӕргом куы райдыдта дзурын ӕмӕ нын нӕ мадӕлон ӕвзаджы цъистымӕ ссӕндын куы райдыдтой, уыцы азтӕ. Ахуырады хъуыддаджы мидӕг Пухаты Фатимӕйӕн йӕ хайбавӕрд у тынг стыр. Уый ахуырады куыста иууыл зындӕр период куы уыди, уӕд. Ӕмӕ цӕм Иры мах иуӕй ӕрбадӕм ӕмӕ ӕркӕсӕм, ӕрхъуыды кӕнӕм уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр ӕмӕ йӕ бамбарӕм, ӕвӕццӕгӕн уый куы нӕ уыдаид, уӕд афтӕ бӕстон ӕмӕ гъӕдджын арӕзт не рцыдаиккой, йе уӕд ахуырады раз цы хӕстӕ ӕвӕрд уыдысты, уыдон. Хӕсты фӕстӕ уый фыццаг сарӕзта, уый дыууӕ хатты фӕфылдӕр кодта ирон сахаттӕ ӕмӕ стӕй загъта афтӕ: Зайра, цӕй, ӕмӕ рывналӕм ӕз ӕмӕ ды ныр нӕ бартӕ нӕ къухы сты, ӕмӕ хъуамӕ саразӕм, цыдӕриддӕр гӕнӕн ис, уый, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг фӕстӕмӕ адӕм бауарзой. Кӕсыс, цалдӕр азы мидӕгӕй нӕ сыхӕгтӕн мах сулӕфын дӕр нӕ уагътой, сахаттӕ дӕр нын фаг нӕ дӕттой. Ӕмӕ кастӕ дӕхӕдӕг скъолайы кусыс ӕмӕ йӕ зоныс, гуырдзиаг къордмӕ, хъӕзныджытӕ сӕ сфӕлатил дӕр гуырдзиаг къордмӕ куыд ӕрвыстой, уыдӕттӕ дӕр. Ныр хъуамӕ алцыдӕр махыл баст у ӕмӕ хъуамӕ саразӕм алцыдӕр, цӕмӕй фӕстӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг бауарзой. Уый тыххӕй та мах хъӕуы ӕхсӕвӕй-бонӕй кусын ӕмӕ хъуыды кодтам иуылдӕр, цы саразӕм ахӕмӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ раздӕхой фӕстӕмӕ, бауарзой се взаг. Ӕмӕ ӕрымысыдыстӕм олимпиадӕтӕ, алыгъуызон конкурстӕ. Уый-иу агуырдта алы скъолаты дӕр, гыццыл-иу чидӕр аргъау дӕр куы ныффыста иронау, уӕддӕр мистер код кодта. 15 азы дӕргъы фӕкуыстон Фатима Петровнаимӕ ӕмӕ уыцы 15 азы мыл ацыдысты куыд 15 боны, афтӕ йемӕ кусын уыди тынг ӕхсызгон. Зӕлӕгы зӕрдӕ-иу роди куыстмӕ сӕуын сабот-хуыцаубони улӕфтытӕ куы уыд, уӕд-иу мын кӕмдӕр мӕ зӕрдӕйы зын уыди, кӕд-иу мын къаннӕг сабитӕ уыд, уӕддӕр. Алхатт дӕр зыдта алкӕцы кусӕгӕн дӕр йӕ хӕсарӕ сыкъогдзинӕдтӕй уыдон се ӕхсызгондзинад, йӕ сабитӕ кӕй азтӕ сты, кӕмӕн хъӕуы баххуыс кӕнын, кӕмӕй къух фӕдаргъ кӕнын, уыдӕттӕ. Кӕд ма-иу уыдис, афтӕ ма-иу куыстмӕ дӕр байрӕджы ис, уӕддӕр-иу дӕ къуым ӕрфарстаид лӕмбынӕг, сӕмӕ дын байрӕджы ис, ай тыххӕй дын байрӕджы. Я помню, во время вот после 90, в 90-е, в начале 90-х годов, когда вот все были в растерянности, вот эта паника, у всех была растерянность, что будет завтра на работе. Мы практически уже, работа остановилась, все стали политиками, все занимались политиками. И вот каждое совещание она начинала с изучения английского языка. То есть тогда не было еще множительной техники. Она каждый вечер дома писала диалоги на английском языке от руки. Рядом делала транскрипцию, перевод на русский, раздавала нам, это она писала под копирку, еще раз повторяю, никакой множительной техники не было. И давала она нам до следующей недели выучить эти диалоги. То есть вот после 8-го года, когда к нам стали приезжать профессиональные психологи, они нам говорили, вам надо заняться или изучением языка, или изучением компьютера, чтобы выйти из этого состояния. И вот сейчас я понимаю, какой она тонкий психолог была и тогда. То есть она нас заполняла, заставляла делать то, что вот психология сегодня рекомендует всем. Фатимӕ ӕввахси зӕрдӕмӕ айста, Ирыстоны зӕххыл цы трагикон цаутӕ райдыдтой, уыдон. Горӕты цӕрджытимӕ лӕууыд горӕтмӕ ӕрбахизӕнты. Ӕхстыты бын сывӕллӕтты ӕрвыста горӕтӕй. Йӕ къухфыстӕй бирӕ сидтытӕ, бирӕ хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр протестон документтӕ ӕрвыст цыдысты алыгъуызон уӕрӕсейаг ӕмӕ дунеон организацитӕм. Республикӕйы сылгоймӕгты советы сӕргъ слӕугӕйӕ дӕр кодта ӕнтысгӕ архайд ӕмӕ ацы хаххыл кусгӕйӕ дӕр пайда кодта ӕппӕт фадӕттӕй дӕр, цӕмӕй йӕ адӕмы рыст дунемӕ фӕхӕццӕ уыдаид. Фатимӕйӕн тынг зын уыдис, адӕм сӕ райгуырӕн уӕзгуытӕ куы уагътой ӕмӕ куы лыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм дӕр. Ӕввахс ӕй иста йӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ сын ныфсытӕ ӕвӕрдта. Тынг бӕлвырдӕй йӕ зонын, хуыздӕр кӕй уыди, уый. Бафӕразын хъӕуы, фӕгӕзӕ кӕнын хъӕуы. Иуӕй-иу адӕймаг куы фӕхъӕуы, уӕд фӕхъӕуы ӕрмӕст йӕ бинонтӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕнадӕй дӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Пухаты Фатимӕ уыди ахӕм адӕймаг. Тынг нӕ хъӕуын абон Фатимӕйы хуызӕн адӕм нӕ цуры куы уаиккой. Фӕлӕ саразӕм сорд мӕнгард у. Фатимӕ фӕсорди тынг чыбыр сорд расорди, фӕлӕ тынг цымыдисон. Абон нӕм Фатима Петровнайы хуызӕттӕ куы уаид иу-цалдӕр, уӕд афтӕ мӕгуыр ӕмӕ хӕццӕ нӕ уаиккам, афтӕ не скӕрӕдзи мидӕг уаиккой ирон адӕм. Уый уыди хорз зондамонӕг ӕмӕ та нын уый зонд бацамыдтаид. Ӕмӕ мӕм фӕнды зӕгъын, цӕмӕй йын зӕгъон, рухсаг у Фатима Петровна, ӕмӕ мӕрдты цы хуыздӕр и, уый дӕ хой фӕуӕд. Тынг арӕх ӕмысӕм. Хорзӕй чи зыдта, уыцы адӕмӕн тынг зын у ӕмӕ кӕй ахицӕн уый. Фӕстӕдӕр республикӕ расидгӕ Пухаты Фатимӕ нысан ӕрцыд паддзахадон телеуынынады директорӕй. Цъус рӕстӕг дзы бакусыны фӕстӕ Фатимӕ нысан ӕрцыд президенты уынаффӕгӕнӕгӕй. Фатимӕмӕ ма уӕд иу ахӕм хорз миниуӕг. Цыфӕнды зын рӕстӕджы дӕр адӕймаджы ныфс уагъта. Тынг бирӕ йӕм уыдис юмор дӕр. Мӕнӕ афтӕ куыд акӕнынц, марды дӕр, дам, ӕнӕсхудгӕйӕ нӕ ныууадздзӕни. Ӕрвылбӕрӕгбон дӕр-иу куы уыд, уӕд-иу нӕ ӕртымбыл кодта иуылдӕр йӕ кабинеты ӕмӕ-иу нын поздравление та йын сарӕзта, конечно, алкӕцы бӕрӕгбонмӕ дӕр. Конфет къопп-иу ӕрӕвӕрдта ӕмӕ-иу алкӕй дӕр, алкӕмӕ дӕр-иу джырхауди. Уӕд стӕм ӕрцыди хотмӕ, уӕд Санахъоты Константин Давидович мӕрдты дзӕнӕты бодатмӕ, йӕм ӕрбацыдмӕ ӕнхъӕлмӕ каст, цалынмӕ адӕм аивгъуыдтаиккой кабинетӕй, уӕдмӕ мӕ кӕсыдысты, уӕд йын журы Фатима Петровна, мӕнӕ дын подарок 8 мартмӕ ӕрбахастон. О, спасибо, Константин Давидович, ма уый кӕсыди, уӕд йӕ тыхтон сыхӕлдта, дзӕбӕх егъау тыхтон уыд, мӕ райхӕлдта. Ныр куы райхӕлдта халӕ, халӕ, мӕ мидӕг разындис сапоны къӕртт. Хорз, бузныг, загъта, нӕ Шуря сыхӕлдта, канцеляры мӕ рахаста, мӕ уым сыхӕлдта йӕ приемный. Дыккаг аз дӕр та стӕм мард куы рбацыди, уӕд та Константин Давидович ӕрбацыди йӕ тыхтонимӕ. Уый тыхтон ныууагъта, споздравлятӕй кодта мӕ хъӕумӕ ахизӕдтӕ мӕ. Мӕ Фатима Петровна журы: Константин Давидович, гыццыл ма фӕлӕ, мӕ дын дӕ подарок иумӕ фенӕм, мӕнӕ нӕ канцелярийы чызджытимӕ. Байдыдта халын, байдыдта халын, нӕуӕгӕй та йе стыр тыхтон гӕххӕттыты, ӕмӕ сыхӕлдта мӕ та разынд сапоны кӕрт. Уӕд ын журы: Ӕрвылаз мын сапоны кӕрт сӕмӕ дӕттыс, афтӕ дӕм кӕсы, саулагъз дӕн мӕ чъизи дӕн. Мӕ иууылдӕр худӕгӕй мардыстӕм, конечно, уыцы хъуыддагыл. Ахӕм уыди юморимӕ Пухаты Фатима Петровна. Мӕнӕн абон дӕр нӕ фаг кӕны йӕ юмор дӕр мӕ йӕхӕдӕг дӕр. Благодарна своей судьбе, что на заре моей трудовой деятельности в 18 лет я начала работать с Фатимой Петровной. Это была очень высокая планка руководителя. В то время я не понимала этого. Я думала, что все руководители такие интеллектуалы, такие высокообразованные, такие психологи, имеют такой подход к каждому из нас. Тогда я искренне думала, что все руководители такие. Потом уже я, конечно, убеждалась, что все разные. Но Фатима Петровна, даже не знаю, добрейшей души человек, очень неравнодушная, высокообразованная, интеллектуальная. Со всеми она была при этом очень простой. Со всеми она находила общий язык. Я работала у нее в приемной, и когда приходили мои подруги и слышали ее речь, даже когда она с ними разговаривала, они с раскрытыми ртами слушали ее. Боже, какая женщина, как с ней интересно. Ну, в общем, не знаю, у меня нет слов. Мы ее очень часто вспоминаем. Какое искрометное чувство юмора у нее было. Каждому человеку, и с маленькими, и с взрослыми, и со стариками, она к каждому находила свой подход, и все всегда были от нее в восторге. Фатимӕ абон не хсӕн нал ис, ӕмӕ хъыгаг у, абон уый тыххӕй ивгъуыд афоны кӕй дзурӕм, уый. Фӕлӕ хцондзинад та зӕрдийӕн уый хӕссы, ӕмӕ ахӕм рухс, рӕсугъд цардӕй не хсӕн кӕй цардис, ӕмӕ йын ныр йӕ рухс ном хорзӕн кӕй мысӕм.